Mini-meuleuse Parside, 20 volts, elle a cramé, elle veut plus rien savoir. Premier constat, on voit que les fils là ils ont cramé et le moteur, eh ben c'est pas Jojo. On voit qu'il a éclaté. J'en ai récupéré un. C'est un moteur d'occasion parce que c'est le prix de la visseuse, ça sert à rien. Donc j'attends toujours, je mets de côté les outils et puis quand je tombe sur une occasion comme celle-ci, je la saisis, ça je retire. C'est exactement le même. Le seul, c'est l'axe qui m'embête un peu, qui va être trop long, je vais être obligé de le couper un peu. C'est pas grave. Les fils, ils ont carrément fusionné, quoi. Il va falloir que je les change. Ah, j'ai même de la chance que ça n'ait pas cramé le petit module, là. J'ai remplacé mes fils, soudés. Et avant de souder au moteur, il faut que je retire tout ce bazar. J'ai récupéré l'embout, j'ai coupé directement l'axe, chauffé, ça y va tout seul. Je vais faire la même chose avec le nouveau moteur. Par contre, ouais, du coup, je vais couper un peu il est un peu trop long. J'ai été finalement obligé de retirer le roulement parce qu'il a pris cher en chauffant. Faudra que je trouve exactement le même. Ah, on n'est pas loin de la vérité là. Voilà, c'est exactement les mêmes. Nickel. Ah, même pas, il a fallu que je rechange parce qu'au final, celui-là, l'axe là, c'est trop écarté. Et là, on est bien. L'étau, c'est rentré tout seul. Nickel. Ça, poubelle. Mon nouveau moteur, il est prêt. J'ai plus qu'à... Sans oublier... La dernière fois, j'ai oublié cette pièce. J'étais dégoûté. Comme mon étau, il est trop petit, d'habitude, je le mets là. Mais bon. Et je resserre. Mais là, je me suis posé au-dessus. Coup de marteau. Et il se positionne nickel. C'est ça, parce que si jamais, par exemple, vous le renfoncez trop, bah du coup, il n'y a pas beaucoup de jeu, quoi. Bon, hein. Plus qu'à souder. Tout est mis en place. J'ai normalement rien oublié. Il n'y a plus qu'à refermer ça, revisser et tester. Il faut bien placer les fils pour pas les pincer au moment de fermer. L'outil est remonté. Et il fonctionne. Nickel. Encore un outil de sauver de la poubelle. Parce que j'avais un moteur d'occasion, sinon ça aurait été sa destinée. Mini-meuleuse Parside, 20 volts, elle a cramé, elle veut plus rien savoir. Premier constat, on voit que les fils là ils ont cramé et le moteur, eh ben c'est pas Jojo. On voit qu'il a éclaté. J'en ai récupéré